Junta, building better Africa. Nachita chisankho chosankha Profesa Arthur Peter Mutharika kukhala mtsogoleri wa dziko lino motsogozedwa ndi chipani cha Democratic Progressive DPP. Mwambiri omwe anaponya nawo voti pa tsikuli anasankha mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika pa udindowu kamba ka mfundo zogwirika zimene ankapereka pa nthawiyo. Mwazina mtsogoleriyu anatsindika pa nkhani yokhudzana ndi chakudya komanso nkhani zokhudzana ndi ulimi pofuna kuonetsetsa kuti nyumba ina iliyonse ikukhala ndi chakudya chokwanira mdziko muno. Atalowa pa udindo wa president mwezi wa Septembala, Profesa Arthur Peter Mutharika anatsindika pofuna kubwezeretsa dziko lino pa nkhani zachuma pokhudzana ndi ndalama zakunja, mafuta, chakudya komanso feteleza zomwe anati ndi zofunikira kwambiri pa miyoyo ya anthu a mdziko muno. Pa nkhani yokhudzana ndi chakudya mdziko muno, mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wakhala akubwereza ndi kutsimikizira Amalawi kuti palibe wina aliyense afe mdziko muno kamba ka njala. Ndipo poonetsetsa kuti wagwira mawu ake, waonetsetsa kuti misika ya mdziko muno mukupezeka chimanga komanso boma likupereka chimanga chothandiza anthu omwe akuvutika ndi njala. My policy remains unchanged. No Malawian should die of hunger. Looking ahead, we intensify agricultural production to exceed domestic demand so that we can export the surplus. We uphold fiscal discipline and prioritize investments in key productive sectors, including mining, energy, roads, and rail infrastructure, to lower the cost of doing business, drive industrialization, and generate employment. Ultimately, our economy must uplift the living standards of all Malawians. Tsopano patha masiku 100, Profesa Arthur Peter Mutharika ali pa udindo wa mtsogoleri. Ndipo potsatira izi, anthu a mboma la Mangochi, chomwe ndi chigawo chakummawa kwa dziko lino, afotokozapo za momwe tsopano miyoyo yawo yasinthira pokhudzana ndi nkhani ya chakudya, feteleza komanso kupezeka kwa mafuta. Mwachitsanzo, anthu ogulitsa chimanga nawonso akuti monga mmene zinalili m'mbuyomu, pakadali pano chimanga chikupezeka pa msika komanso misika ya bungwe la ADMAC, kuphatikizaponso misika yosiyanasiyana komwe anthu akukwanitsa kugula chimanga pa mtengo otsika komanso chikupezeka mochuluka. A James Chibowa ndi mmodzi mwa anthu amene amachita ntchito yogulitsa malonda achimanga, ndipo iwo amagulitsa malonda awo kumalire achiponde. Bwana chibwerere wa president athu Peter Mutharika pano zinthu zili bwino kwambiri. Nthawi imene asana bwere bwana Peter Mutharika tumba timagulisa 80,075. Koma kungobwera bwana Mutharika pano tumba tigulisa 60,000. Komazo chimanga chikupezeka paliponse sichikusowa kuno ku Mangochi. Ku Mozambique chimanga chasika. Kunonso ku Malawi chimanga chasika chifukwa ulamuliro wa bwana Peter Mutharika. Ayusufu Wisiki omwe ndi nzika ya dera la Malombe akuti akwanitsa kugula mabagi 3 achimanga. Iwo ati akukumbukira bwino lomwe momwe chimangachi chimasowera mzaka zisanu zapitazi. Chigoba mbuyo muti magula awo yamwesi 10,000. Koma pakadali pano pa chigoba tikuchigula pa 6,000. China chomapezeka ma 5,9. Zimene zikunesa zona kuti is better kusiyana ndi mbuyo mumene tinaliri. Chifukwa ngakhale mbuyo mungakhale ifeyo sitimakwanisa kuti tigule matumba 3 chochi. Zimavuta. Chifukwa choti chigoba chimadula. Tumba lili magula 100,000 koma panopa ndi 60,000 tanyamula tumba. Nayonso tufumu mpinganjira yomwe ndi imodzi ya mafumu omwe amakhala mboma la Mangochi ikuti nzaka zambuyozi anthu amavutika kuti apeze chakudya kuphatikizaponso chimanga. Koma tsopano mfumuyi ikuti ndi zosangalatsa kuti chimanga chikupezeka pena paliponse chilowereni mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika pa udindo. Mfumuyi ati ichi ndi chizindikiro chakuti chuma cha dziko lino chikubwereranso ndipo ndizooneka ndi maso. Ambiri midzimuja tikamakhala nawo amakhulupirira kuti mfumu ndi amene amakhanza kudya zambiri. Woti akavutika amapita kwa mfumu ukadandaula kuti ndilibe chakudya, chimanga ndinapita kusika ndakapeza chimanga chodula ndalephera kugula ndabwerera nazo ndalama. Koma panopo tuza chepa zimene tapuma mafumu. Nayonso mfumu yayikulu Kawinga ya mboma la Machinga
yati ndi mboni pa chakudya chimene boma likupereka makamaka kwa anthu amene analibe chakudya. Choyamba ine mawanga ndithokoze Mulungu potipasanso mtsogolerinso yemwe pakati panagwira ntchito ndipo anthunso chifukwa cha ntchito yake yabwino imene iye anamayigwira abwereranso pa ntchito. Chachiwiri ndimuthokozenso ni president iyo Professor Peter Mutharika chifukwa choganizira ganizo limeneli kuti Malawi muno anthu akuvutika ndi njala, koma ndiyesese ndithu ngakhale ndangolowa kumene pa mpando ndiwathandiza anthu, ndipo lonjezo limene iye amanena likwaniritsidwe. Lero ife anthu akumachinga tili wokondwa kwa basi. Lero anthu akulandira chimanga choti azikadya, komanso pali dongosolo lakuti miyezi 6 anthu azilandirabe. Ndikhulupirira kuti chimenechi kwa wina aliyense ali wosangalala kwambiri. Boma la Balaka ndi limodzi mwa maboma amene ali ndi anthu amene ankavutika kuti apeze chimanga komanso chakudya chosiyanasiyana. Abibu Yusuf Mdala ndi bwana mkubwa wa boma la Balaka. Zasinda ditu misika yatu yadi maki almost yose ndi chimanga, ndipo palibe amene akubereka kuti kanira kugula chimanga chifukwa kulibe. Angakhale mavenda panopa chimanga apezeka nacho, ali mitengo imene mavenda amagulisa ambuyo kunoko kwambiri amakonda kugulisa pa chigoba mafika 6.5 pa chigoba, komano padakali panopa ndi chama 5,000 pa chigoba. Ndi kusintha waukulu ndithu kuyambirira kapezekedwe komanso nkhani ya mitengo yasikatitwabiri. Ndipo mmawu ake nduna ya zaulimi Rosa Fachimbilizi yatsimikizira anthu mdziko muno kuti boma layika ndondomeko zoyenera zoonetsetsa kuti chakudya chidzipezeka ndipo anthu asamavutike. Monga mukuona panopa ku NFRA tinapita dzulo takapezeka kuti chimanga chicha chikubwera, ndipo chikubwera mwa kuchuluka kwambiri. Moti dzulo pa masiku atatu chabwera chimanga chokwana about 3,800 metric tons, and tikuyembekezera kuti kukubwerako chimanga chizibwera about 1,500 metric tons pa tsiku, and pomafika pakati pa mwezi wa March tikhala tamaliza yonse 200,000 metric tons. Kuphatikizaso apo tikugulaso chimanga kwa alimi Malawi muno, wani kuti tathandize kuti chimanga chawo agulise, chachiwiri kuti nkhokwe zathu zikhale ndi chimanga chokwanira. Lero tanthauza kuti tikamamaliza kugula chimanga chimenechi chaloko tachita plan kuti tigula about 42,000 metric tons, and chaku Zambia 200,000 metric tons, and tinaliso ife ndi chimanga munkhokwe mucha chokwana about 38,000 metric tons, koma ichocho tinapereka kwa adimaki. Chinaso ndimene chinayambira kugwiritsa ntchito pa bwana atanena kuti titsegule ndithu kuti tiyambe kuwapatsa anthu ovutika njala chimanga chaulere. Andi ndinenenso kunena kuti chimanga chimenechi chili mu nkhokwechi chigwiritsidwanso ntchito kwambiri kwa anzathu amene akuvutika panopa ndi mavuto a mvula yomwe ikugwa mochuluka nkumaononga katundu wawo ndi chakudya chawo. Ndiye ndinene mwachuchuchu kunena kuti a president mawu amene ananena ndi amene akuchitika panopa kuti palibe amene adafe ndi njala. Chipani cha DPP chinatsindika mfundo zake zokopa anthu kuti chidzaonetsetsa kuti chakudya chidzidzapezeka mdziko muno komanso pa mtengo wabwino. Atalowa pa udindo wa president, Professor Thabita Mutharika anatsindika kuti aonetsetsa kuti mavuto mwakumana ndi alimi mdziko muno athe kuphatikizapo kusowa kwa feteleza. Patha masiku 100 tsopano ndipo alimi nawonso akuchitira umboni momwe utsogoleri wa chipani cha DPP ukuyendetsera zinthu poonetsetsa kuti pakhale kusintha komanso alimi zinthu zidzayendera. Amadalitso Kasanga ndi azaka 54 ndipo amachokera mdera la Mfumu Mchiramwera mboma la Thyolo. Iwo watsopano ndi munthu wokondwa atavyala chimanga komanso mtedza m'munda mwawo. Akasanga akuti adatsala pang'ono kusiya kulima atikamba kuti zipangizo za ulimi zidali zokwera mtengo kwambiri pa msika mwezi wa Okutobala. President atangolengeza kuti mtengo wa feteleza wasika muzigula 10,000 kwacha pamene anthu ambiri anasangalala mtima.
kuti a president watiganizira amuganiranso munthu wakumuzi. Akasanga ndi mmodzi mwa alimi ang'onoang'ono mdziko muno, ndipo yo ati mmene inkafika nyengo yolima ya 2025-2026 adalibe chiyembekezo komanso adali kakasi. Ndipo pomwe nyengo ya mvula inafika, mvula ndi kuyambanso kugwa, iwo akuti zidali zovuta kuti apeze feteleza. Mmene mitengo ya feteleza imakhalira mchamene inakwerera zimatikhuza kwambiri. Anthu ambiri anaona kuti sakalanso ndi chakudya iya chifukwa analibe ndi mtengo wogwira. Tinaona kuti njala ipitirira. Umoto ndi mmene akufotokozera Christina John omwe amachokera mdera la Mfumu Makwete mboma la Mwanza. Madandaula kwambiri timangulimira kuti nanga siti chizowerezi chathu timalima kumako katenga siti maziwako boya atipanga masikaningi nankhala kumakolowera kuti ngagule siti maziwa munga ife kuti timasowa 150 siningapeze menga nthemene ali 145 ife sikanapeza kuti ngagule ngati kusowa chakudya singapeze kuti ngagule feteleza. Kwa Jessica Yange omwe ndi mlimi mboma la Phalombe ati kukwera kwa zipangizo za mtengo wa ulimi monga feteleza zidawayika pa mpanipani kwambiri, komanso adalibe chiyembekezo monga mene adalili alimi ena onse. Kukwera kwa feteleza anthu amavutika malingana ndi kugula kwa feteleza, ndi anthu timavutika kwambiri kuti tikagule feteleza. Malingana ndi bungwe la Fertilizer Association of Malawi, mmene unkafika mwezi wa Septemba la chaka chathachi, munkhokwe zake mudalibe feteleza wina aliyense. Komatu ngakhale izi zidali chonchi, padamveka mphekesera mdziko muno kuti mudali 284,659 metric tons ya feteleza, kusiyana ndi mmene zimafunikira kuti dziko lino lidzikhala ndi feteleza okwanira 450,000 metric tons. Malingana ndi Leonard Chimwaza omwe ndi mmodzi mwa akatswiri pa ntchito za ulimi mdziko muno, ati kukwera kwa zipangizo za ulimi kuphatikizaponso feteleza kudayika pa chiopsezo ndondomeko za dziko lino zoti lidzikhala ndi chakudya chokwanira. Ngakhaleto anthu adali kakasi chonchi pa nthawi yoboma silidafotokoze za ndondomeko ina iliyonse ya zipangizo zotsika mtengo za ulimi. Pamene dziko lino limapita ku chisankho cha pa 16 Septemba la 2025, alimi sankadziwa tsogolo lina lililonse za ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Izitu zidali choncho kamba kakusowa kwa ndalama zakunja. Atalowa mboma, mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika, monga mmene ankanenera pa misonkhano yokopa anthu, anaonetsetsa kuti alimi mdziko muno alime, komanso kuti ndondomekoyi ichitike mwachangu kuti zipangizo zafikire alimi mu nthawi yabwino mvula isanayambe. For 2025-2026 farming season. Mr. Speaker, sir, my administration will reintroduce Farm Input Subsidy Program first this farming season, which will be launched in the second week of November 2025. This program will benefit 1.1 million households, each accessing 2 50 kg bags plus a 5 kg pack of seed of their choice. The beneficiaries will be paying only 10,000 per bag of seed. Mawa Profesa Arthur Peter Mutharika anabala zipatso. Izitu zinachitika pokhazikitsa ndondomeko ya zipangizo zotsika mtengo mboma la Mchinji. Pakukhazikitsidwa kwa ndondomekoyi zinatanthauza kuti ntchitoyi ichitika m'maboma onse mdziko muno. Profesa Arthur Peter Mutharika analamula kuti undunawo uonetsetse kuti wachita kalembera kwa anthu okwanira 1.1 million kuti alandire zipangizo zotsika mtengo. Mtsogoleri wa dziko linoyo anachita izi poti poyamba undunawo unayika chiwerengero cha anthu 500,000 kuti alandire zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Titalowa boma pa ulamuliro wa Profesa Arthur Peter Mutharika anaonetsetsa kuti anthu ambiri akhale oti apindule pa ndondomeko ya feteleza yotsika mtengo. Mmene timafika boma tinapezeka kuti boma la Malawi Congress Party lomwe lapitali anayika kuti anthu olandira feteleza yotsika mtengo kapena ogula akhale 528, ngati fika yomwe ndikhoza kuitsa pang'ono koma nali 528. Komano nditapereka namba imene kwa president iwo anaona kuti anthu wandiwochepa kwambiri, ndi tinawonjezera kukhala pa 1.1 million
mmene amafunira anyaka a president. Ndiye tinafunafuna ndalama zomonga mukudziwa kuti fetereza timagula kunja. Ndiye chimene chakhala chikuvuta kwambiri ndikupeza ndalama zakunjazo. Koma ndithokoza nduna Zachuma bambo Honorable Mwanamveka anayesetsa kwambiri kupeza international financing ma LCs kuti fetereza amene ndithu timugule. Ndiye mpaka pano fetereza yadakabwerabe. Tikukhulupirira kuti pomafika pakati pa mwezi uno wa January tifikira anthu 75%, pano tidakali pa 44%, and ndondomeko imeneyi iyenera kutha pomafika pakati pa mwezi wa February. Ndiye ndinganene kuti ndondomeko ya fertilizer yayenda bwino kwambiri pa 100 days imeneyi. Ndondomeko itu yafikira alimi komanso amalawi amene anali mchiyembekezo kuti miyoyo yawo pa ulimi ipite patsogolo. Pomwe MBC inayendera maboma osiyanasiyana mdziko muno kuti iwoneze ntchitoyi, alimi ambiri anali ndi chimwemwe atikamba kuti awombola fetereza wawo ndipo pakatali pano ayikakale m'munda. Pamene amalawi anasankha Profesa Thabita Mutharika kukhala mtsogoleri wachisanu ndi chiwiri, dziko la Malawi linkadutsa mavuto akulu azachuma. Pakati pa zaka za 2021 ndi 2024 zinthu zidali zokwera kwambiri ndi 25%, ndipo zidakweranso kufika pa 34.2% miyezi itatu yoyambirira ya 2025. Katundu anali wokwera kwambiri, komanso zinthu zosiyanasiyana zinali zosafikirika kamba kuti zidali ndi mtengo wokula kwambiri. Nakonso kumalo komwetsera mafuta kumakhala mizere ya anthu omwe pa nthawi yonso anali ndi njala. Kuvuta kwa zachuma kunadzetsa mpanipani pakati pa ntchito za malonda zomwe zidapangitsa kuti anthu ambiri omwe ankagwira ntchito pa nthawiyo achotsedwe kamba kuti kampani zawo sizimachita bwino. Nawonso anthu omwe amagula katundu kunja kuti ntchito zawo za business ziyende anali atasiya kamba kakusowa ndi kuvuta kwa ndalama zakunja. Mwandondomeko zina zimene Profesa Thabita Mutharika wakhazikitsa kuti dziko lino libwerere pachuma ndi kuonetsetsa kuti wasankha chiwerengero chochepa cha nduna za boma. Mwazinanso zimene wachita ndi kuonetsetsa kuti boma lisagulenso galimoto komanso zinthu zina zomwe zilipo kale. Nthambi zosiyanasiyana za boma pakadali panonso sizikulemba anthu ntchito, komanso analetsa kuti misonkhano ya boma idzikachitikira ku nyanja. Mtsogoleri wa dziko linoyu analamulanso kuti akuluakulu a boma asamangoyenda maulendo akunja mwachisawawa. Malingana ndi nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka, mtsogoleri wa dziko lino anachita izi ati pofuna kuonetsetsa kuti nkhokwe zosungira ndalama zakunja kwa dziko lino sizikutha. Boma lapereka ndondomeko lomwe lifuna kuti khwimitse mwina magwiriziro achuma kuti so pamene pakumaoneka ndalama pamene pomwe pasekedwe. Chifukwa chake mwaona a president athu atilangiza ife kuti atiye tichepeseni ndalama amene zikuonongekera. So zomwe mwaona zija zimene takonza zija ncholinga chake kuti mwina tichepese ndalama zimene zikuonongeka. Cholinga chake mwina tichepese munganenamo kuti ndalama zisamangoonongeka. Ngati pangapeze kuti tikuononga tikugwisa ntchito ndalama zigwire ntchito yoti ziwapindulira Malawi osati kungononga pasi yosafunikira. Chifukwa chake president athu atiuza ife kuti tipange issue ma directive yomwe apanga chief secretary apanga communicate. Cholinga chake ndi kuti tisunge ndalama tigwise ntchito bwino, pogwisa ntchito ndalama tigulise kuti Malawi apindule osati kungononga ayi. Pofika mwezi wa January mchaka cha 2026 zinthu zasintha tsopano. Pakadali pano anthu akukwanitsa kupeza ndalama zakunja mdziko muno kuchokera ku mabanki osiyanasiyana. Mmene amapereka uthenga wa chaka chatsopano kwa Malawi mdziko muno, mtsogoleri wa dziko linoyo anafotokozera Malawi kuti anachita chisankho choyenera pa 16 September 2025. In just 3 months since I assumed office, signs of recovery are already visible. Inflation is declining, meaning your savings are safer and secure today than they were a few months ago. Fuel shortages are easing,
Power outages are shortening, and we're moving closer to eliminating blackouts. We are actively laying the groundwork in other sectors as well. In essence, we're firmly on track with our economic recovery plan. These critical indicators are inspiring confidence among potential investors. Kamba kakusowa kwa ndalama zakunja, anthu nawonso omwe ankayitanitsa katundu kunja kwa dziko lino kubwera mdziko muno anasiya, zomwe zinapangitsa kuti kampani zomwe zimathandizira kulowetsa katundu mdziko muno zichepetse magwiridwe ake a ntchito. Monica Bonyongwa ndi a kampani ya Integrated Freight and Forwarding, ndipo akuti ndondomeko zimene boma lakhazikitsa zikuwapatsa chiyembekezo tsopano. Forex ija ikamapezeka kwambiri idzipangitsa kuti so anthu ambiri adzibwera kudzaoda katundu ku Zambia kuja. Ndeti anthu aja akabweranso ambiri kudzaoda katundu uja adzitipangitsanso ife kuti ofesi kwathu tizikhala busy kupanga clear katundu wa anthu amene abwera aja. Chifukwa Forex kutani ikupezeka pamene ikamasowa muja ifenso timakhala kuti tikungokhala chifukwa anthu sakubwera kudzaoda katundu. A Gerald Chaomba ndi a Cargo Connections Management, ndipo yowa akufotokozanso nkhani yofanana. Impact yoti Forex ikuvuta imakhala yakulu kwambiri because the more Forex ikuvuta the more katundu sabwera. Ndetu makhala ngati ifeso zatipanga impact kwambiri according to business, because ifeso timakhala tudikili onoti kodi maclient athu akakhala sanabwere revenue sitiyipeza. So the more Forex ilipo kuti anthu akagula katundu kunja abwera, ndoti ifeso business yathu imakhala ikuyenda, ndoti clearance ya katundu imakhala ikuchitika. Kuchokera kuimfa kufika tsopano kumoyo, pano tikukamba kuti chuma chikubwerera m'malo ake. Kufikiratu apa tikhoza kunena kuti masiku 100 a Profesa Thabita Mutharika abala zipatso zokoma komanso zoyenera, ndipo izi zikupereka chiyembekezo kwa Malawi. Club Junta, building better Africa.